Аусмҩаԥгатә иалагаанӡа уи иаҭааз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба анышә дахьамадоу амемориал ашҟа имҩахыҵит, ишьҭарҵеит ашәҭқәа, игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Иара убас иеизаз зегь мҩахыҵит Ешыраа аибашьцәа иҭахаз ирызкны игылоу абаҟахьы, иргәаладыршәеит аԥсадгьыл ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз аибашьцәа. Ешыратәи абжьаратә школ Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ ахҵара иазкны еиҿкааз аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны аҵара-министр Хана Гәынԥҳа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аҵарауаа, атәылауааԥсыра. Ари ҵак ду амоуп, ари ҭоурыхуп, ари ныҳәа дуӡӡоуп ҳара ҳашкол азгьы, иара ҳқыҭазгьы, ҳраион азгьы. Шәхаҭа еилышәкаауеит, нас, ари аҩыза аҩаӡара змоу ауаҩы, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, раԥхьатәи Аԥсны ахада, абри ашкол, Ешыратәи абжьаратә школ ихьӡ ахҵара. Владислав Арӡынба ихьӡ зыхҵоу Ешыратәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаауп Аԥсны раԥхьатәи ахада изку ауада. Араҟа иаарԥшуп афотосахьақәа, аԥыза иҭоурых зҳәо амаҭәашьарқәа. Аԥхьаӡа иҳабжьызгаз абри адепутат, апарламент адепутат Аҩӡба Фазлыби Лизбер-иԥа. Нас ианҳадигала, даараӡа ҳгәы иахәон, иҳадаҳкылеит, иҳалшоз ала, нас абра ижәбоит иахьа иааҳартыз, иҭаацәа рҟынтәигьы абри иҳарҭаз аекспонатқәа наҟ-наҟ иҵегьы иацаҳҵап, иҳарҭбаап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ацхыраара ҳазҭаз аҵараҟәша, араион аҵараҟәша аиҳабы дҳадгылеит, дҳацхрааит, иаҭахыз афотосахьақәа роума, нас абра, нас аремонт уи иҳацхрааз аҳәынҭқарра ацхыраара ҳарҭеит, егьыс абри аҵараҟәша аиҳабы, араион аҵараҟәша аиҳабы, араион ахада аиҳабы, абас иҳацхраан, абри иахьа ижәбо ауада ааҳартыртә еиԥш алшара ҳауит. Аусмҩаԥгатә иацҵан ашкол ашҭаҟны еиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы. Ажәахәқәа зҳәоз иқәгылоз иазгәарҭон Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ҳтәыла ахьӡ адунеи иадыруа ишыҟаиҵаз, иара иџьабаа еилагала ифырхаҵара иааркьаҿны аҳәара шзалымшо. Ашкол ақыҭа агәы ахьеисо, уаҵәтәи ҳԥеиԥш хырчаԥо ҭыԥуп. Ари Владислав дуӡӡа ихьӡ ахҵара иацу аҩаӡареи аҭакԥхықәреи еибакапануеит. Иҳаднаҵо даара ирацәоуп: араион анапхгара, аҵараҟәша, ашкол анапхгара, дара аҵара зҵогьы, ахәыҷқәа рзгьы. Уаҵәы ашкол иалганы аԥсҭазаарахь зшьаҿа еихызго ахәыҷқәа шаҟа иааӡахо, шаҟа аҵара бзианы ирҵо, шаҟа иуаҩы цқьахо, абриоуп иара ихьӡ акамшәараз иреиҳау абаҟа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба данмаҷӡаз инаркны дҿырԥшыган, даҽаӡәы дилаҩашьомызт. Иеизаз идырбан авидеокадрқәа, еиуеиԥшым аамҭақәа аазырԥшуаз. Абхазский вместе с другими западнокавказскими языками родственен хаттскому языку. Я собирался заниматься хеттами и хаттами. Изучал хеттский, осваивал аккадскую клинопись, древнегреческий, читал Геродота, учил стихи Анакреонта. Владислав Арӡынба ихьӡ анаӡаӡатәра дарбанзаалак иуалуп, абри атәы рҳәон иқәгылоз. Аԥсуа жәлар ԥсадгьыл даҳназмыжьыз афырхацәа раԥхьагылаҩ. Ҳажәлар рҿахәы адунеи ду идзырҳаз. Ҳмилаҭтә қәԥара хьыԥшымрала ихзыркәшаз, аԥсуа ҳәынҭқарра аиааира абираҟ ахазыргылаз Владислав Арӡынба ҟәышралеи харанаԥшралеи иалкааз анапхгаҩы, агәымшәареи ахамеигӡареи ачҳареи агәаӷьреи дырсимволны наунагӡа ҳаԥсуа жәлар рҭоурых аҿы даанхоит. Аныҳәатә хәылԥазы хадырҭәаауан аԥсуа кәашарақәа, иара убас аибашьра иалиааз аԥсуа ашәақәа. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ-ҩашьара ақәӡамкәа иҟазаауеит аԥсуа жәлар рҭоурых аҟны, изызҳауа абиԥарақәа рзы дҿырԥшыганы даанхоит. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.